Ça va, Naṣer? Ça va, lḥemdullah, ad k-iɛin Rebbi. Lḥemdullah. Amek? Acu ara d-nini a Dda Muḥ, waqil f tiraj-agi. Voilà, le groupe-agi i d-yeɣli la JSK, d acu i twalaḍ deg-s? Le groupe, a Dda Muḥ, il est équitable, nekkini ur ttugadeɣ ara f la JSK. Oui. C'est vrai, nekkini niqal ttmenniɣ ad nlɛeb netta d Tefriqt n wadda, akken ad nwali la capacité des joueurs-nneɣ amek. Oui, oui. Mais ɣlin-d netta d, bon, ça, deux clubs nord-africains, yeɛni, oui. Yeɛni, le voyage ad d-yasen i lmeɛqul akken neqqar, yeɛni, yeɛtib ara, y a pas de problème. Zemren ad récupérin, yeɛni, le moment. Oui. En plus, entre le climat, et cetera, que c'est presque pareil. Oui. Plus, a Dda Muḥ, aql-aɣ neffeɣ-d nekkni ad nlɛeb premier match i tmurt-nneɣ. Oui. C'est-à-dire, c'est ḥaǧa lɛali, il faut que nekkni ad nekcem, akken neqqar Alger, ad nekcem biquwa, il faut que premier match netta Vita Club, il faut que ad nawi les trois points obligatoires. Wagi nak, ma nebɣa ad nkemmel la Champions League. Après, ad nruḥ waqil ar Tunes. Oui. Ad nruḥ ar Tunes neɣ ar Raǧa. Wallah, ma cfiɣ akken ma yella ar Tunes neɣ ar Raǧa. Non, waqil ar Tunes. Oui. Après, ad nruḥ ar Raǧa, ad neffeɣ deux fois i tlemmast. Ad neffeɣ deux fois. Oui. Après, ad nawi nekkni Vita Club. Oui. Après, ad nruḥ ar Lmerruk, ar Raǧa, ad nlɛeb retour. Oui. Après, ad nawi Tarǧi. Ad nawi Tarǧi. Oui, oui. Alors, ce qui fait normalement le dernier match diɣen i tmurt-nneɣ, avec la pression des supporters, et cetera, il faut que ad nerbeḥ, nezmer ad neḍmeɛ, yeɛni, yeɛni, ara twali akka, on est équitable, yeɛni, lḥeqq. Même la JSK tesɛa awal-is, c'est l'Afrique, a Dda Muḥ, oui, oui. Tarǧi tettugad, yeɛni, tessen JSK, Raǧa tessen JSK, Vita Club tessen JSK. Absolument. Alors, ce qui fait, ula d nutni ad ugaden, yeɛni, deg wanect-agi, ma akken qqar, ma ɛendek ma txaf. JSK, yeɛni, le groupe-agi-inek, ara tt-id-twalin akk s nefs ṭṭiṭ, yeɛni. Oui. Alors, ce qui fait, nekkni ad nsers iqejjiren-nneɣ ɣer lqaɛa. Ad nlɛeb, acu a Dda Muḥ, tella diɣen un petit point akka-agi-inek, la défense, il faut qu'ad tt-id-iqeɛɛed ciṭuḥ. Oui. Akka-agi ttwaliɣ nekkini, la défense, il faut qu'ad tqeɛɛed. Et l'attaque, nezmer, juste un peu plus de travail. Les attaquants nesɛa lhan. Mais la défense, a Dda Muḥ, lukan ad, bɛid ccer, illa wacu as-yeḍran i cwiya. Oui. Alors, ce qui fait, ad d-yeqqim kan Tizi Bali, ça va pas, a Dda Muḥ. Nekkni neḥwaǧ toujours yiwen ad yili à jour. Oui, oui. Neɣ Saɛdu ad yeblisi, ad blisin sin. Alors, ce qui fait, ad nɛewweq a Dda Muḥ. Alors, ce qui fait, la défense, je veux bien, lukan ad tt-id-yernu, ad tt-id-irenforcer mliḥ. Ya lukan ad d-yernu yiwen neɣ sin, ad yeǧǧ la concurrence. Donc, on est professionnel, soi-disant, et puis voilà, quoi, je t'ai dit. Oui. Acu, championnat diɣen, il faut qu'ad yesselɛeb, diɣen, bon, sliɣ-as yeqqar-d nesɛa 27 joueurs, meɛna ḥaca waqil 16 neɣ 18 i ileɛben, il faut que wiyaḍ, il faut qu'ad ten-walin. Absolument. Il faut qu'ad ten-yessi diɣen, neɣ ur ẓriɣ ara amek ara yexdem, ad asen-id-yernu, neɣ yella widak ara yeqceɛ i lmerkaṭu-agi, nekkni tura, bon, mačči d ccɣel-nneɣ, wagi d ccɣel-nsen. Oui. Mais on veut bien savoir, diɣen, yeɛni, l'équipe-agi amek ara telḥu, sya usawen i d-heddreɣ ara lmerkaṭu, mais sya usawen, nekkini, ttmenniɣ ad waliɣ, tura championnat-agi-inek, anwa d-ikeččmen, anwa ara yetteffɣen, surtout ad bazin, surtout a Dda Muḥ ɣef la défense, il faut que diɣen, ya lukan ad walin les espoirs, ma yella beɛḍ les défenseurs ad t-id-sɛedin, ad ixeddem yid-sen quand même. Ma oui. Kan ad d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Bqaw ɛla xir a Dda Muḥ. Merci beaucoup, Naṣer.